Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik barengan sama gue Taufik Nobo. Terjadi lagi dunia per-keyboardan geger kembali dengan hadirnya si Keychron K8 yang bakal kita bahas hari ini. Di saat gue kira pembahasan tentang keyboard itu sudah berhenti untuk gue, seenggaknya untuk saat ini gitu ya, ternyata enggak. PT Nintendo memasukkan Keychron K8 tidak terlalu jauh dari global launch-nya yang kemarin-kemarin itu baru bisa dibeli lewat Kickstarter, dan teman-teman di Indonesia baru banyak nerima di bulan Agustus kemarin. Cuman sekarang kita udah bisa megang barangnya. Ya, ini gue dapetin dari PT Nintendo. Jadi kalau emang misalkan lo pengen beli Keychron official warranty, bisa juga one-on-one replacement, silahkan klik di Shopee atau di Tokopedia, cari yang namanya PT Nintendo. Kalau gue nyarinya di sana. So, please do, silahkan. Nah, si Keychron K8 ini sendiri out of the box seperti biasa, boxnya Keychron banget. Terus dalamnya ada lembar manual simple untuk keyboardnya, ada juga manual simple untuk ganti switchnya. Di dalamnya kita gali lagi ada USB Type-C untuk ngecharge, extra keycaps untuk Windows layout, ada juga keycaps dan juga a switch puller. Nggak ketinggalan ada buku manual yang lebih tebal, and last but not least tentu adalah keyboard itu sendiri, yaitu Keychron K8. Yang gue punya ini bisa diganti-ganti switchnya alias Keychron K8 Hot Swappable. Untuk switchnya sendiri yang gue pilih kali ini adalah Gateron Brown, backlightnya RGB serta framenya aluminium. Tapi spesifikasi lainnya dari si Keychron K8 ini pada dasarnya seperti ini. Yang pertama, dia adalah 10 keyless keyboard, jadi punya 87 key, menggunakan Bluetooth versi 5.1, bisa digunakan dalam kondisi wireless atau wired, bisa dipakai di Mac OS, Windows OS, Linux, Android, dan juga Mac OS. Bisa connect ke 3 device tidak sekaligus, tapi lo bisa pilih mana yang pengen lo koneksikan. Memiliki skema backlit up to 15+, dan punya baterai 4000 mAh yang ini berarti baterainya bertahan dengan cukup lama. Untuk varian keyboardnya sendiri lo bisa pilih switchnya ini baik menggunakan si optical Keychron switch atau mungkin menggunakan Gateron switch, tinggal pilih lo lebih suka yang mana. Untuk switchnya sendiri yang tersedia setahu gue itu baru ada red, brown, dan juga blue. Backlightnya bisa lo pilih warna putih saja atau RGB, dan juga framenya itu bisa lo tentukan pengen yang aluminium atau yang plastic frame. Nah, untuk Keychron K8 ini sendiri begitu sampai di gue nggak pakai lama, keycapsnya langsung gue ganti dengan yang PBT karena emang gue lebih suka yang seperti ini keycapsnya. Dan untuk suaranya sendiri perpaduan antara PBT keycaps dengan brown switch seperti ini. Secara look Keychron K8 ini ya pada dasarnya seperti ini, 87 key, 10 keyless, dan memang ada beberapa bagian yang tidak tertutup dengan key-nya, jadi lumayan terbuka. Kalau kita ngelihat bagian detail fisiknya, kita akan menemukan seperti Keychron pada umumnya. Ada switch untuk berpindah dari Mac OS atau ke Windows, ada switch untuk memindahkan mode dari wireless, mematikan keyboard atau ke mode wired, dan nggak ketinggalan si K8 ini ada 3 buah lampu. Yang pertama indikasi baterai, yang kedua indikasi Bluetooth, dan yang ketiga adalah indikasi caps lock. Untuk pertama kali penggunaannya juga cukup simpel. Untuk mengkoneksikan via Bluetooth lo tinggal menekan tombol FN plus angka 1, tekan beberapa saat sampai akhirnya ada warna backlit biru di belakang angkanya itu nyala kedip-kedip, baru lo koneksikan. Dan lo juga bisa melakukan hal yang sama ke FN plus angka 2 dan juga FN plus angka 3. Gue dapat beberapa pertanyaan dari yang pengen membeli Keychron ini. Apakah bisa connect ke iPhone? Jawabannya bisa, karena dia bisa connect ke iOS. Apakah bisa connect ke Android? Lagi-lagi sudah tadi gue jelaskan di spesifikasi, jawabannya adalah bisa. Bahkan tablet Advan yang lagi gue pakai, si Advan Sketsa itu connect juga ke sini. Jadi kalau misalkan lagi pakai ngetik, ya harga keyboard dan juga harga tablet kurang lebih sekarang sama. Now, experience ngetik menggunakan si Keychron K8. Oke, satu hal yang bisa gue ceritain adalah emang dia jarak dari meja sampai ke keyboardnya atau ke keycapsnya itu agak lumayan tinggi. Gue tetap memilih menggunakan wrist rest, jadi itu akan sangat membantu lo. Experience gue yang terbiasa menggunakan K2, memang ada sedikit jarak ya untuk menyentuh tombol, let's say misalkan panah atas bawah. But honestly though, karena jatuhnya masih 10 keyless, tidak terlalu panjang seperti K4 yang ada numpadnya,
I don't mind karena rasanya tetap masih nyaman untuk dipakai harian. One thing that makes me really excited dengan si Keychron K8 ini adalah sebenarnya switch-nya yang bisa diganti. Dan gue sempat coba menarik switch-nya, is actually really easy untuk mencabut switch. Jadi silahkan kalau emang misalkan lo tertarik untuk mencoba ganti-ganti switch, cari Keychron yang ada kata-kata hot swappable, di mana itu lo bisa akhirnya nyobain Gateron switch yang lain atau merek-merek lain yang punya warna di luar warna biru, merah dan juga brown atau coklat. Seperti yang sekarang lagi ada di mail, itu adalah harusnya Gateron yellow switch. Gue yang sudah di loop, supposed to become within couple of days. Exciting. Anyway, mungkin itu jadi satu alasan ya kalau lo pengen tahu kayak gimana hasil eksperimen gue, klik subscribe, nyalain notifikasinya, dan siapa tahu lo juga nanti terinspirasi untuk jajan ini itu dan segala macamnya. That was the video for now. Terima kasih buat PTNM Tindo yang sudah mensupport channel ini seperti biasa, dan juga untuk lo yang pengen tahu link pembeliannya, Keychronnya, dan juga switch yang gua rencana beli, silahkan lihat di kolom deskripsi. Dan jangan lupa sekalian juga klik tombol subscribe, nyalain notifikasinya. Siapa tahu you want to hear me talking about anything else tentang teknologi. Who knows? Buat sekarang Taufik Nawa cabut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Skadush.